Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фӕсарӕнты уырыссаг скъолаты уырыссаг литературӕ амоныны уавӕр нӕ паддзахадон университет ӕмӕ гом ахуырады Мӕскуыйаг институты хсӕн уагъд ӕрцыд телехид. Идет в режиме онлайн обсуждение, которое в очень странной классификации. Она, мне кажется, очень новая и необычная. Ӕвзӕр боныгъӕдмӕ ӕнӕкӕсгӕ Дзауы районы куыст цӕуы ног хидарӕзтадыл. Вакцинаци хӕдзарон фос ӕмӕ хъӕддаг цӕрӕгойтӕн мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты азы кӕронмӕ. В основном вакцинация идет в Знаурском районе и в Ленингорском низменности, низменной части. В горной местности пока еще там снег есть, и там вакцинацию еще не проводится. Не спортсменты радон ӕнтыст, не мбӕстаг боксертӕ ӕвзарӕн турниры бацахстой призон бынӕттӕ. Президент Тыбылты Леонид та радон хатт йӕхимӕ райста республикӕйы ӕмбӕстӕгты. Уыдон бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн ныхас кодтой хицӕн цардуагон проблемӕты фӕдыл. Фыццаджыдӕр размӕгонд ӕрцыдысты медицинӕ, культурӕ ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады къабӕзтӕм хауӕг фарстытӕ. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ ӕрмӕг. Паддзахады сӕргълӕг не мбӕстӕгты йӕхимӕ райсы ӕрвылмӕйы фӕстаг ӕртыццӕджы. Ацы хатт президентимӕ фембӕлыны нысанӕн номхыгъды фыст уыдысты 20 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон хъаст кодтой алыхуызон проблемӕты фӕдыл, кӕцытӕн сӕ сӕйрагдӕртӕ уыдысты цардуагон фарстытӕ, цӕрӕнуӕттӕ райсын, сӕ сцалцӕг кӕнын ӕмӕ бирӕ ӕндӕрты тыххӕй. Раразмӕгонд ма ӕрцыдысты медицинӕ, культурӕ ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады къабазмӕ хауӕг фарстытӕ. Уӕлдайдӕр та районты фермерон хӕдзарадтӕн ӕмӕ сӕнӕфсиры куыст кӕныны хъуыддагӕн баххуыс кӕныны фӕдыл. Президентмӕ чи бахатыд, уыдоны хсӕн уыдис Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Харебаты Тимур, кӕцы раразмӕ кодта нӕ республикӕйы композиторты цӕдис саразыны фарст. Ленингоры районы фосдарды куыст райтынг кӕныны фӕндимӕ президентмӕ бахатыны нысанӕн ӕрцыдысты, фермеры куыст кӕнын кӕй фӕнды, ахӕмтӕ. Ацы районы цӕрӕг Гигаури Еленайы хӕдзарады ис 25 сӕры фос. Ис ӕм лыстӕг къахфос ӕмӕ мӕргътӕ дӕр. Сегодня мы приобрели технику, два трактора в планах, но уже при вашей поддержке начать обработку сельскохозяйственных угодий, высадку овощей. Это бы помогло развитию нашего района, дало бы рабочие места. Тем более, что всю продукцию мы планируем реализовывать на рынках республики. Тыбылты Леонид банысан кодта, зӕгъгӕ, районы хъӕууон хӕдзарады райрӕзт ӕппынӕдзухӕй ис республикӕйы къухдариуӕгады хъусдарды бын. Уӕлдай хъусдард здӕхт цӕудзӕн Ленингоры районмӕ. И здесь я вас заверяю, что мы будем искать возможность оказания помощи, но вы должны мне представить непосредственно ХМС бизнес-план. Бизнес-план. Бизнес-план хъӕуы бакусын кӕнын специалисты, стӕй банкы раз сывӕрӕм Паддзахады сӕргълӕууӕг ма хицауады сӕрдары хӕдивӕг Тъехты Аланӕн ӕмӕ экономикон райрӕзты министр Зӕгъойты Вильямӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ацӕуой Ленингоры районмӕ, цыран ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у бынаты куыстыты гуырахстимӕ базонгӕ уӕвын ӕмӕ конкретон фӕндтӕ райсын. Фембӕлдмӕ ӕрбацӕуджыты хсӕн уыд ӕвзонг амалиуӕггӕнӕг Гаглойты Алан дӕр. Уый радзырдта, сӕнӕфсир зайын кӕнын куысты фӕдыл ӕм цы конкретон фӕндтӕ ис, уыдон фӕдыл. Ӕмбӕстӕгты райсыны рӕстӕджы раразмӕгонд цыдысты районты рынчындӕтты куыст ӕмӕ сӕ медицинон ифтонгадӕй сифтонг кӕныны фарстытӕ дӕр. Знауыры районы рынчындоны сӕйраг дохтыр Гӕбӕраты Эмма сӕйраджыдӕр раразмӕ кодта хӕдзарадон фарстытӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, районмӕ фӕстӕмӕ здӕхынц ӕвзонг специалисттӕ. Ацы аз рынчындонмӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ ахуырӕй рыздӕхдзысты кусынмӕ ӕвзонг специалисттӕ, иу хирург ӕмӕ ма лор-дохтыр. Президент ӕмбӕлон хӕслӕвӕрдтӕ радта Знауыры районы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл ӕмӕ банысан кодта, районы рынчындон дзуапп кӕй хъуамӕ дӕтта домӕнтӕн ӕмӕ ӕмбӕлон лӕггӕдтӕ кӕй хъуамӕ кӕна рынчынтӕн. Бӕлвырд химӕисӕн бонӕй дарддӕр ма президент Тыбылты Леонид кӕддӕриддӕр ӕнӕрадӕй райсы не мбӕстӕгты, аргъӕвӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм фарстыты фӕдыл. Ӕхсӕнадон химӕисыны рдыгӕй афӕдзы райдианӕй президент йӕхимӕ райста 80 адӕймагӕй фылдӕр. Тедеты Роза, Гусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Сывӕллӕтты литературӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ уа ӕнцонӕмбарӕн ӕмӕ гъӕдджын. Банысан ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ гом ахуырады Мӕскуыйаг институты хсӕн телехиды хайадисджыты ӕрдыгӕй. Уыдон сӕйраджыдӕр ӕрдзырдтой фӕсарӕнты уырыссаг скъолаты уырыссаг литературӕ амоныны уавӕры фӕдыл. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ. Телехиды хайадисджытӕ ӕрдзырдтой ныртӕккӕ сывӕллӕтты литературӕйы ахуыр кӕныны фӕдыл. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты литературӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ уа ӕнцонӕмбарӕн ӕмӕ гъӕдджын. Идет в режиме онлайн обсуждение, которое в очень странной классификации. Она, мне кажется, очень новой и необычной. Литературе предлагается быть классифицированной таким образом: первого класса, второго и третьего. И вот мы с коллегами приходим к выводу, что это очень серьезная проблема. Говорится о том, что дети становятся социопатами уже в 9, 8, 7 лет, и это странный момент деградации. Программӕмӕ гӕсгӕ уагъд ӕрцӕудзӕн фондз вебинары. Сӕйраг темӕтӕ сты уырыссаг скъола ӕмӕ фӕсарӕнты уырыссаг ӕвзагыл ахуырад, актуалон Уӕрӕсе, нырыккон уӕрӕсейаг литературӕ, аивад, истори ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ахӕм вебинартӕ уадзыны нысан у фӕсарӕнты уырыссаг скъолаты уырыссаг литературӕ амоныны уавӕры фӕдыл ӕртӕрхон кӕнын. Ну, надо, наверное, понимать, что мы сегодня это школы за рубежом, но особой специфики, потому что все школы в Южной Осетии фактически занимаются по программам России. И та литература, которая изучается в России, она калькируется здесь. И участвуют в создании проблематики этих вебинаров несколько институтов, в том числе Открытый гуманитарный институт в этом участвует, Московская мэрия в этом участвует. Вот, конечно, крайне приятно ощущать это внимание к нашим проблемам. Вебинары хайад райстой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ. Уырыссаг филологийы факультеты фӕндзӕм курсы студент Хъуылымбегты Александр сывӕллӕтты литературӕйы фӕдыл дзургӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ахуырдзауты чиныг кӕсыныл фӕцайдагъ кӕнын хъӕуы чысылӕй фӕстӕмӕ. В телемосте были подняты вопросы интереса школьников и подростков к чтению. И в итоге, слушая наших коллег из Москвы, обсуждая вопрос между собой, пришли к такому общему, наверное, мнению, что больше нужно уделять время воспитанию не самих, может быть, детей, а воспитанию родителей, потому что любовь ребенка к чтению, любовь ребенка к познанию этого мира начинается с его рождения. И если, допустим, до 3 лет в него не заложить какие-то основы, то дальше уже это становится труднее и тем же самым учителям начальных классов, тем же самым учителям старших школ, университета. Чем старше становится ребенок, тем труднее его вернуть или наставить на путь саморазвития, на путь познания мира. Поэтому вот было принято такое решение или просто пришли к такой версии, что самое важное в работе преподавателей, самое важное в работе воспитателей – работать с родителями. С родителями, особенно с молодыми. Очень важно прививать им ту мысль, что ребенка с самого рождения надо приучать к тому, чтобы он интересовался, читать ему сказки, читать ему стихи, и уже тогда можно считать, что человек будет расти образованным. Оттаты Алена, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Азы кӕронмӕ хӕдзары фосӕн уагъд цӕудзӕнис вакцинаци. Цалдӕр хуызы вакцинӕтӕ ма арӕзт ӕрцӕудзӕнис хъӕддаг цӕрӕгойтӕн дӕр. Ахӕм мадзӕлттӕ пъланмӕ гӕсгӕ уагъд фӕцӕуынц аз дыууӕ хатты ӕмӕ сӕ фӕстиуджыты тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ ӕрмӕг. Нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрады ветеринари ӕмӕ фосдарды управленийы пъланмӕ гӕсгӕ вакцинаци аразы хӕдзарон цӕрӕгойтӕн. Вакцинаци уагъд цӕуы куыд фермерон хӕдзарадты, афтӕ хицӕн цӕрджыты фосӕн дӕр. Уже вакцины были все закуплены. Основные вакцины, которые были нужны, они были уже все закуплены. Уже были розданы всем районам. Уже начинают вакцинацию. В основном вакцинация идет в Знаурском районе и в Ленингорском, в низменности, в низменной части. В горной местности пока еще там снег есть, и там вакцинацию еще не проводится. 4 вида вакцин – это основные: сибирская язва, бешенство КРС, ящур и бешенство собак. Эти 4 основные вакцины были закуплены, уже розданы. Ставд ӕмӕ лыстӕг къахфос, стӕй хуытӕй дарддӕр ма вакцинаци арӕзт цӕуы куыйтӕн, гӕдытӕн ӕмӕ ӕндӕр хӕдзарон цӕрӕгойтӕн. Цалдӕр хуызы вакцинӕ ма саразӕн ис хъӕддаг цӕрӕгойтӕн дӕр. С прошлого года по программе у нас по программе бешенства тоже мы проводим по городу и по сельским местностям проходят и делают вакцинацию. Бешенство собаки тоже. В прошлом году даже мы закупили оральную вакцину для плотоядных диких животных. Были розданы они егерской лесхозу, и они отдали егерям, и они их разбросали. 11 тысяч доз по Ахӕм вакцинаци нӕ республикӕйы уагъд цӕуы 2 азы иу хатт. Ацы аз райдыдта январы ӕмӕ ахӕсдзӕн азы кӕронмӕ. Иудзырдӕй фосдарды куыст чи кӕны, стӕй ӕндӕр хӕдзарон цӕрӕгойтӕ кӕмӕн и, уыдон хӕсджын сты, цӕмӕй сӕ фосы бахъахъхъӕной алыхуызон низтӕй. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Хӕрзарӕзт ӕрцыдысты парктӕ, сквертӕ, фӕнд ма кӕнынц ноджыдӕр иу фонтан саразын. Ныртӕккӕ ӕппӕт гуырахстӕй куыст цӕуы ног хиды арӕзтадыл. Кусджытӕ ма ӕрывнӕлдтой бӕлццӕттӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн бынаты арӕзтадмӕ дӕр. Дзауы районы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ бынаты федта науӕдзхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Ӕвзӕр боныгъӕдмӕ нӕ кӕсгӕйӕ Дзауы районы ӕнӕрлӕугӕйӕ кусынц ног хиды арӕзтадыл. Ацы бонты сӕумӕрайсомӕй изӕрмӕ кусджытӕ архайынц хиды каркас саразыныл. Уый куы сырӕза, уӕд баиу кӕндзӕнис 9 хъӕуы районы центримӕ. Нырма та уал цӕрджытӕ бахъӕуы 2 километры фылдӕр дӕрдтыл ацӕуын. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц паддзахадон унитарон куыстуат Дзауы районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ, афтӕ ма сын феххуыс кӕнынц бынӕттон цӕрджытӕ дӕр. Хъумӕ 2 колонна, валама сте хид шавла джинс ави. Хайгулдар къума шава захабын джинс хайгулдар. Хайгулдар джинс бетони ямидаг, бетони къума бочок канам югулдар. Специально это мостовой цемент ластам мох нахадак ростам афта. Хом шата канам югулдар. Месте сишестам орги кроне ме нахастам жи бинотма. Ноте сражестам ме жи дота уш кустканстам уш. Куштан сте югулдар местный адам. Уша хид фидор куна сразу мергенс падук фавлада деласам. Кусджытӕ ма ӕрывнӕлдтой бӕлццӕттӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн бынаты арӕзтадмӕ дӕр. Уый ӕхгӕд уыдзӕнис алырдыгӕй дӕр ӕмӕ фӕндаггӕгты нал хъӕудзӕн мӕгуырау боныгъӕдты ӕмӕ зымӕгон уазалы гом арвы бын транспортмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Уый арӕзт куы фӕуа, уӕд ма ӕндӕр рӕтты дӕр сараздзысты ахӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн бынӕттӕ. Кулгом джинс авгай шамай эртадам дӕр зына жабах миндега джинс бандатта. Вазал куай дуар бакутты мидан бахастесте ӕрбадтесте хъармы мӕнхъӕлмӕ кӕсын автобусмӕ. Чилӕхсаты Владимир нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ стыр куыст баконд ӕрцыд поселочы центры дӕр. Хӕрзарӕзт ӕрцыдысты парктӕ, сквертӕ, фӕнд ма кӕнынц ноджыдӕр иу фонтан саразын. Мӕнӕ зӕронд бӕлӕстӕ лыг кӕнӕм, цӕмӕй ногӕй стау кӕной мӕ срӕсугъдон нӕ центр бӕлӕстӕ сажӕм. Республикӕмӕ исчи куы бахизын байдайы уазӕг, уӕд хъуамӕ радта вид, ахӕм вид, мӕ ужин ахӕм хъуыдыцыно мидӕгӕ ома мӕн хам район куыд у, мӕ горӕттӕ сахам рӕсугъд хъуыма. Ӕввахс рӕстӕджы районы администраци аскъуыддзаг кӕндзӕн районы хъӕуты цӕрджыты ӕркӕнгӕ продукцийы реализаци кӕм цӕуа, уыцы фарст дӕр. Ныртӕккӕ фыдызгъӕл, цыхт, халсӕрттӕ ӕмӕ дыргътӕ уӕй кӕнын цӕрджыты бахъӕуы уынгты машинӕтӕй, кӕнӕ та сӕ Цхинвалмӕ ӕрласын. Тагъд рӕстӕджы мӕнӕ ацы бынаты ӕрывналдзысты базары ног бӕстыхайы арӕзтадмӕ ӕмӕ Дзауы районы цӕрджытӕн уыдзӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр сӕ продукци уӕй кӕнынӕн. Базарадон объекты хъахъхъӕд цӕудзысты ӕппӕт санитарон нормӕтӕ ӕмӕ домӕндзинӕдтӕ ӕмӕ архайд цӕудзӕн фӕлхасгӕнджыты домӕнтӕ хуыздӕр сыххӕст кӕныныл. Козаты Дзерассӕ, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Стыр мархойы рӕстӕджы чырыстон аргъуанты бакуывтытӕ уагъд фӕцӕуынц арӕхдӕр. Мархойы дыккаг къуыри ӕртӕ сабаты уагъд фӕцӕуынц фӕмардуӕвджыты номыл литургитӕ. Уый тыххӕй аргъуанмӕ ӕрбахӕссынц дзул, фых, пырындз, мыд, дон, дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕ. Ӕрбахӕссӕн нӕй арахъ, фыдызгъӕл ӕмӕ адджинӕгтӕн. Бакувыны тыххӕй чи бацӕуы, уыдон бадӕттынц гӕххӕтт, кӕй номыл сӕ фӕнды бакувын, уый номимӕ. По древнему нашему осетинскому обычаю мы вот в постный день мы как бы испекаем постные блины, то есть постный хлеб, лоста. Приносим их в храм, приносим их в храм, и уже после этого варим коливо, жерна по-осетински, варим коливо, приносим постные, значит, хлебы, и уже в храме после службы мы их освящаем, и уже люди забирают эти приготовленную еду домой и уже дома поминают своих близких. И это идет 3 недели, 2-ю, 3-ю и 4-ю неделю, каждую пятницу вечером и субботу утром бывает заупокойная служба. В пятницу бывает утренняя служба, утренняя называется, а в субботу утром бывает литургия. Ацы уӕлахиз фӕахъаз уыдзӕнис Ирыстоны спортивон кад бӕрзонддӕр сисыны хъуыддагӕн, банысан кодтой не мбӕстаг ӕвзонг боксертӕ. Уыдон хайад райстой ӕхсӕнпаддзахадон физкультурон баиугонд «Юность России» ӕвзарӕн турниры ӕмӕ бацахстой призон бынӕттӕ. Спортсментӕн се нтыстджын архайды тыххӕй раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ дӕр. Не мзӕххон боксертӕ Бибылты Сергей ӕмӕ Алан Альдамари хайад райстой ӕхсӕнадон паддзахадон физкультурон баиугӕнд «Юность России» ӕвзарӕн турниры. Уый уагъд цыдис Краснодары крайы горӕт Новороссийскы. Ерысты Бибылты Сергей 59 килограммы уӕзӕй категорийы бацахста фыццаг бынат. Алан Альдамари та ссис бронзӕйон призер. Сӕ тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ боксертӕн уый у хорз фӕстиуӕг ӕмӕ сӕ ӕвӕры стыр ныфс. Тыхджын джӕхсарӕй у отбору на первенство России. Участниктӕ дӕр бирӕ уыди. Ну, в основном вӕм отборнитӕ, первый, второй номера. Мӕ тыхджын джӕхбойтӕ уыди алы дӕр. Мӕ бафтӕ кӕс, мӕ иу тыхджын джӕх показатор. Гейшаттӕ кӕнӕм Россиямӕ. Бибилов нын афтӕ джӕх йӕхи равдыста, нӕ? Ӕмӕ уӕлдӕр тренертӕ дӕр оценка ӕрӕвӕрдтой. Фӕтыхджын хорз. Старший тренер Джу не мзӕххон Плиты Роберт. Мӕ фӕнды уыслӕгӕн раарфӕ кӕнын. Кӕсы лӕмбынӕг касти алкӕй боймӕ дӕр. Нӕ, мӕнӕн джӕх оценка радта алкӕмӕн дӕр. Твое желание цӕмӕй стыр, мӕнӕн сӕвынч джӕбӕх бирӕ. Хъыгагӕн, нӕй нӕхи скъола, мӕнӕн нӕй нӕхи зал. Мӕ хау тыхсӕм, конечно, тынг. Мӕн ахӕм результаттӕ дӕр кӕй хӕссӕм, уый дӕр у стыр хъуыддаг. Турниры хайадисджытӕ уыдысты Уӕрӕсейы хицӕн регионтӕй. Уыдон ӕхсӕн нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ бацахстой призон бынӕттӕ. Ацы хъуыддаг уыдон разӕнгард кодта стырдӕр ӕнтыстытӕм ӕмӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ сын ахъаз фӕуыдзӕн Ирыстоны спортивон кад бӕрзонддӕр сисыны хъуыддагӕн. Отборочный Россия рамбылдтой. Дарддӕр цӕттӕ кӕндзӕн, цӕмӕй рамбулын первенство России. Новороссийскы фӕсид мӕ зӕрдӕ тынг джахчы уыдис. Ӕртӕккӕ бынат бацахстой, мӕ иннӕ хатт цӕттӕ кӕнджытӕ джахсӕнӕй бацахстой фыццаг бынат. Азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны ацы спорты хуызы архайын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц, фӕлӕ сывӕллӕттӕ архайынц хицӕн бынӕтты, уымӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы нӕй боксы скъола. Мах сывӕллӕттӕ тренировкӕ кӕнгӕ баййӕфтам фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ацы хъуыддаг уыдонӕн ныхдур нӕу тренировкӕтӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй уадзынӕн. Нӕ ӕвзонг боксертӕ арӕх хайад райсынц алыгъуызон ерысты ӕмӕ кӕддӕриддӕр равдисынц хорз фӕстиуджытӕ. Коцты Зӕринӕ Остъаты Зауыр информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ уал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.